Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman pemirsa subscriber saya dimanapun Anda berada, pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi sesuatu kepada Anda ya, khususnya bagi Anda yang memiliki masalah penyakit batuk yang sudah berangsur lama atau bisa dikatakan dengan batuk menahun. Nah, di sini saya memberikan sebuah resep tradisional alami 100% herbal ya, dimana sudah terbukti keampuhannya. Di sini saya menggunakan dua bahan saja ya teman-teman, yaitu yang pertama saya menggunakan dari bahan kunyit, dan yang kedua saya menggunakan dari cengkir atau kelapa yang masih kecil ya teman-teman. Jadi ini adalah cengkir yang masih kecil, kita ambil. Nah, cara yang digunakan di sini sangatlah mudah sekali. Kita cukup menggunakan kedua bahan ini, kita parut bersama ya. Jadi yang pertama kita campurkan kedua bahan yang kita haluskan atau kita parut ini. Kemudian kita peras hasil dari parutan dari tanam kedua bahan ini. Nah, kita buang saja yang hitam ya. Nah, seperti ini. Ini sudah banyak orang membuktikan, termasuk saya sendiri, karena anak saya ini memiliki masalah batuk yang cukup berangsur lama ya. Dan alhamdulillah sekarang sudah sembuh total dan tidak pernah kambuh lagi. Nah teman-teman, kita pertama parut saja ya untuk takarannya. Satu biji dari cangkir atau kelapa yang masih kecil ini kita parut secukupnya. Kemudian kunyitnya kita juga parut. Kemudian kita peras. Jadi satu sendok dari perasan ini ditambah dengan perasan dari parutan kunyit, kita campurkan, kemudian kita langsung konsumsinya. Nah, lakukan cara ini minimal 2 kali dalam satu hari, yaitu pagi-pagi ya teman-teman setelah sarapan dan malam akan menjelang tidur. Nah, cara ini sudah terbukti ya. Jadi Anda tidak perlu khawatir lagi dengan efeknya, karena ini tidak ada efek sampingnya. Baik teman-teman, semoga informasi ini bermanfaat bagi Anda sekalian. Semoga menjadi sebuah wawasan baru. Bagikan kepada seluruh teman, sahabat atau keluarga Anda yang memiliki masalah batuk menahun. Nah, silahkan dicoba. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.